Ya, selamat datang kami ucapkan kepada Pak Pendeta Resor 20 HKBP. Turut bersama-sama dalam pelaksanaan penguburan orang tua kami pada hari ini. Ini kita sudah live ya. Ini sama si Monica, Monica sedang nonton. Live di YouTube. Ini pendeta resor datang. Pak Pendeta Resor yang akan menguburkan datang. Pak Pendeta. Lihatlah diriku. Aku masih ada di sisimu. Jangan kau ingat lagi. Kuatkan hatimu. Dia pun tak ingin kau bersedih. Bila engkau rindu, bila engkau letih, tidurlah mama sayang di sisiku. Seluruh jiwaku, segalanya untukmu, Mama. Janganlah kudengar lagi engkau menangis. Badanmu kurus dan letih, biarkan mimpi. Mimpikanlah hari ini akan berganti. Ministry. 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 Oke. Iya, iya, iya. Oke. Coba anu. Coba anu sekali. Seluruh Lau, börö me lö arötö tabörögö acarada, matötöna dania khöda banuada, ena'ö turusi tanö föna dara kusoma. Maju tamafuri börö na haji tenga öda da. Ini dapat disaksikan di YouTube, ya. Mahargai dama ina, tapi tautamake wanda si tenga öda dania ba turusi tanö föna andre. Ira tuada moroi ba dulu, ira mambatöda, jadi, ya ita fefu dania, tafaeze ita furi, na tola takosong ke mana di tuan. No, cek. Ya ita banuada dania. Ah, ibu tu bayar TV. Ya, ya. Ibu meza dana, ibu meza situ. Ah, ya. Lebih murah ke mina meza da, ikut mai. Meza rame no begitu. Jadi matötöna khöda fefu dania. Ena'ö lö bana mozaŵa ita dania. Ena'ö kita fa'ali. Nyonya Ketua satu. Meza sigi dua. Jadi, matötöna dania khöda fefu. Tafonaha dania ba da'e si tenga bö'ö. Dan tola sa ta'andrö ma'ifu gasa-gasa, ma tafazaŵa ita, ita suma si tenga bö'ö. Si manö aboto ba dödöda fefu. Ba, tunggu saya bantu. Boleh, Bapak, ikut, ya. Kembali apa? Mama, kembali apa? Hanyalah dirimu harapanku. Mama, kembalilah. Apalah artinya hidup tanpa kasih sayang? Betapa nistanya hidup tanpa Ba, lafefeke morusi. Tenga sabu dödönia ba Natal. Ya'ahowu. Tola mifaigi ba YouTube. Sedang online ndra anak Tristan. Ira Dani Tehe, ira Monica. Oh, hura. Nah, sedang lafaigi. Ela ke Zulaima langsung ba TV bokai. Bagian multimedia Roma ke, Pak? Bro, ya keluarga gela ikuti ba. Ina Tristan, ya nafo he. Pa Ama Yufen, ya nafo dae. Ini, ini, ini. Pa Ama Monica, ya nafo dae. Ini Bang Sulu, Bang Yufen. Mantan siri. So ina Tristan asa. Oh, ada ina Tristan. Bang, kelompok satu. YouTube, YouTube. Oh, YouTube. Ela, Zulaima lagi ba TV kena ya. Iya, ba lö. Terdak. Sedang online ba YouTube, dah coba faigi. Subscribe Hele Moyo Ministry. Bapak Kades dengan Ama Iwan. Siapa tahu ada yang rindu dengan Jerry. Ah, ya, ini Jerry sekarang. Depok dah, Depok, Depok. Dua rozi wireless mege. Sokene aku. Sedang online dulu lo. Sakali tö mafuli ma'ombakha'ö banuada, urusi dana andre tanö föna, na ha zi tenga bö'ö. Ira talifusöma ba dafuri ta'agö. Sakali tö ma'ombakha'ö, na ha zi tenga bö'ö da meza si da. Ya'ita banua na ha meza si tua na ha da. Lö ta'idei-idei meza si tenga bö'ö da. Ba na ha da meza si tua. Tapi matutu na khöda fefu dania. Ba da'ana ne föna dania si dua rozi da'a na ha zi tenga bö'ö. Tema dania ba ma'ododogö ba ma'u'a ira ama ira ina. Börö me si mane kondisi naha, matutu na dania, ya'ita mbanua, ba meza si dua dafuri so ita, saohagölö. Ba. Ba. Tua. Jadi sekarang sedang acara persiapan, para pelayan sudah datang, si tenga bö'ö juga sudah datang. Jadi dalam beberapa waktu lagi acara segera akan dimulai. Ini masih banyak lagi yang baru datang. Baiklah, satua ma, ma fefu, ba ira talifusö ma, Ini pembawa acara kita, Bapak Masean Hia. Ini sudah mulai berdiri, jadi acara akan segera dimulai. Ibu Ina Neta datang. Ya. Ba si so furi dania ira Bapak Ibu warga jemaat Banuasa. Tehalö nahia dania ba narö tenda. Lau, iya, iya, tiang. Bapak ita fefu ya'ahowu. Tripod, tripod. Tiang HP. Salam. Tasuno-suno wa'akhö dödö Lowalangi ba wa'aurida, me no tola auraho ita ba nahia andre. Ba tenga börö wa'aurida no fa'akhö dödö Lowalangi. Ira ama ina ba talifusöma fefu. Fatua lö maso zi tobali ba wa'acara khöda ba zi ma'ökhö andre. Ba nifosumange ta ba si sama ta. Lau, nifosumange Bapak Pendeta Resor 20 BNKP, nifosumange Bapak Calon Vikar Jemaat Mandrehe, nifosumange Ira satuama pengurus majelis Gereja BNKP Jemaat Hilingafia. Nifosumange ba ni'omasi'öma satuama Bapak Ama Fagu, ba fefu keluarga besar, si göna fa'abu dödö ba nahia andre. Nifosumange moroi ba nasi zi tenga bö'ö, he moroi ba Gamuri, he moroi ba Mazingö, ba fefu ndra ngasi fadonoma sato sibai. Nifosumange bapak-bapak tokoh, tokoh masyarakat, tokoh pendidikan, tokoh pemuda, tokoh wanita, ba fefu ndra ama ina sowulo ba nahia andre si lö mazara-zara matötöitöi, u'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Ya'ahowu. Saohagölö. Da ubaso khöda wa acara nifaluada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö tertib acara folohe ba kabu Lowalangi, mboto zatuada, ni'omasi'öda Ibu Ina Fagu Pia, hari Sinaya, tanggal 27 mbawa si felendrua 2021, ebörögö bözi 1. So tölu ngawalö rangkaian acara. Rumali sara, acara pembukaan. Rumawai kedua, acara kebaktian. Ba rumawai ketölu, acara penutup. Da'ö zara-zara khöda mombaso, rumali sara acara pembukaan. Sara, kata pengantar, mafehede famasao. Dua, sinunö fangandrö, dipimpin dania Bapak calon vikar jemaat andre. Tölu, kata pembukaan atau fehede famaehagö moroi ba zatuama Bapak Ama Fagu Pia. Öfa, fombaso daftar riwayat hidup satuada si no moroi ya'ita, da'a dania te'andrö kesediaan Bapak Ama Agape ba wombaso. Aefa da'a dania nomor 5, Korma Salhezasa, nidönia dania Bapak Ama Suicin Hia. Acara keönö, ya'ia da'ö kata-kata sambutan, ma kata-kata penghiburan. Sara, fehede fondrara dödö mewakili si tenga bö'ö, da'a dania iwakili Bapak Ama Ordila Ia. Kedua, mewakili majelis, da'a dania nifa'ema zatuama Bapak Ama Edrin Pia. Na no awai dania kata sambutan andre ma fehede fondrara dödö, ba tatohugö ita dania ba jamuan kasih, ba acara jeda. Awena dania masuk ita ba acara kebaktian, dipimpin Bapak Pendeta Resort 20 BNKP. Awena masuk ita dania ba acara penutup. Kata penutup dania nifa'ema Bapak Ama Marzia, ba ketua dania Ama Bafata moroi ba keluarga. Acara andre ba tola tenönö ba te'alösi, molo'ö fa'amoguna. Andrö börö da'ö me no faduhu ginötö, iada'e databörögö acara andre, kata pengantar dianggap sedang berlangsung, iada'e masui ita ba nomor 2, sinunö fangandrö nidönia'ö Bapa Vikar Jemaat Made, khö Bapa tebe'e ginötö. Lau ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, u'owai ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Da tatohugö danga Lowalangi fefu, ba wa lala halöŵö nifaluada ba zi mane fa'alaŵa luo. Da talau manunö moroi ba Buku Zinunö numero 13, Suno Zo'aya Ya'ugö Tödö. Suno Zo'aya Ya'ugö Tödö, böi ae atage dödögu. Suno linia ni'amoni'ö, böi olifu'ö nibe'e. Si no ube'e buala khöu, böi aefa-aefa ba dödöu. Haleluya, haleluya. Same'e aefa khö horö fefu samohahau tödömö. Sanologöi ba sahakhö tödö ba sondrorogö ya'ugö. Me lö fanolo ba niha angandröfini Yehowa, haleluya, haleluya. Sumange ba lakhömi hakhöu mabe'e Yehowa. Lö mamalö-malö ma'andrö saohagölö khöu me no ö'oroma'ö khöma ha wa'ebua dödö ba fa'omasiu ba khöma ma'ökhö andre. Sindruhundruhu wa no ö'awögö ndra'aga, he ba lala wofanö, he ba lala halöŵöma. I'otarai mege ba zi hulö wongi, irege ba zi mane fa'alaŵa luo. No öbönökhi zoguna, ba no ötibu wangawalö khöma zi lö sökhi. Irege lö ambö ndra'aga hadia ia no marugi ginötö andre, Ama. No ötehegö khöma nasa worasoi hewisa wa'auri ba mboto andre. No ötehegö nasa mohanuhanu ndra'aga. Ba ba da'ö aboto ba dödöma wa lö nasa mo'aetufa ma'ebua dödöu. Ba si manö göi gohitö dödöu ba wa'aurima. Sindruhundruhu wa tenga sinangea matema wa'omasiu, me ya'aga andre niha sebua horö sasese fasala talifusöu. Ya'aga andre niha si tehuku mena'ö, Ama, na dali gamuatama. Andrö möi gafönau ba ginötö andre ba wangandrö fa'ahakhö dödömö. Ena'ö efa'ö khöma da'ö ma'afefu. Ena'ö böi tobali ba howuhowu ba gangandröwa dödö ba khöma zamösana. Fahaö ndra'aga Yehowa, ena'ö ma'ila ma'oguna'ö ginötö si tosai wa'aurima andre ba wangomasi'ö ndra'o. Ba ma'andrö saohagölö göi khöu Tua Yesu, ena'ö tohugö khöma wa'omasiu, ba zi mane fa'alaŵa luo irege no ötehegö khöma. Orudu orahu ba nahia andre ba wamalua lala halöŵö si sökhi ba nomo andre, Ama. Ya'aga keluarga besar, si manö göi zi tenga bö'ö, banua, talifusö, para tokoh ba mbanua andre, fadonu ba fefu banuau si fao enonimö. Ba zi no anehe ndra'ugö Yehowa ba wamalua lala halöŵö si sökhi, ba wolohe ba mbolo nomimö mboto zatuama iu ina Faguhia, si no ökaoni tana khömö. Heŵa'ae na dali wa'aniha mena'ö Yehowa sabu tödö ndra'aga. Ba hiza na dali wamati somuso-muso tödö ndra'aga Ama. Me da'e göi lala ba wondrugi nahia fa'ohahau dödö ba nihönagöu khöma ya'aga zamati ba khömö. Andrö ma'omusoi'ö dödöma ba ginötö andre Tua Yesu, ba me no öŵa'ö ba daroma liu, fa'auri khögu Keriso ba hare khögu wa'amate. Andrö börö da'ö Ama, fefu lala halöŵö andre mato ia ba dangau. Me aboto ba dödöma wa oi zaya-zaya gölö nifaluama andre na lö ya'ugö ba gotaluama. Ya'ugö fatörö wa'aurima tödö ba era'erama. Amole'ö khöma wahasara dödö ba fa'ohahau dödö ba wamalua lala halöŵö andre. Irege sindruhu-ndruhu tola tobali fanuno ba famolakhömi döimö. Me luo manö tobali fangaro dödö si sambua keluarga besar ba nahia andre. Hewisa ba wa'aro wamati ba wanuhugö fa'auri ba ginötö miföna. Ya'e waŵa'ö lala halöŵö andre Yehowa. I'otarai tebörögö, tetalu irege te'asiwaisi, mato ia ba dangau. Ba döi Nono Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Shalom. Si manö zi no nafangandrö famörögö nidönia Bapak Fikar. Iada'e ma'asu ita ba acara ketölu, ya'ia da'ö fehede famaehagö, nifa'ema zatuama Bapak Ama Fanu. Khö zatuama, tebe ginötö. Saohagölö ginötö si tebe'e khöma ba wa'owulo andrö. Nifosumangema zatuama Pendeta Resort 20 N Kapila. Nifosumangema enoni Lowalangi Bapa Fikar si no mondrugi. Nifosumangema ndra awöma ndrotondroto Majelis Jemaat NKP. Nifosumangema ira sibayama ba si tenga bö'öma, ni'olembaima toyonora. Nifosumangema ira ama ira ina si no mondrugi omo. Nifosumangema ira talifusö, warga jemaat BNKP Gafia, warga jemaat OMKP Gafia, umat Katolik Gereja Hili Gafia. Nifosumangema warga desa si so ba Mbowo. Nifosumangema ira ngasiwa donoma. Ba wa'oya toko, toko adat, toko pendidikan, ba fefu zamati ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Ma'owai ami, ya'ahowu. Ma'andrö wa saohagölö, awatö zi no mondrugi nahia andre. Töra-töra ndra enoni Lowalangi, ba wa'oya zamati. Ololumi fa'erege dödö wangondrasi naya. Na daliwania ena'ö mafaö nafulu na iwali ba da. Lö momoi amia. Ba böri wa'amati me no fatua. Leba mi'akaoni. Ba wefaoma ni na fatua andre selama 45 fagu. Fa'aurima andre. Ba gotaluara wa'omuso dödö wa'abu dödö. Ba wamobingo-bingo sa'atö soguna andre. Mayagö halau selama 8 fagu. Ba ina fatua andre, me döfi 83 lau mukoli bapada. Minggu. Laohe ba dokter rumah sakit ini. To'ila dalu-dalu. Fatelefon ndra'aga ina tunande, we sa ina sara rongi lulu malu. Yö mo'ölö dalu-dalu. Ulau. Na ufalua fabongi ira ba da'ö. Iŵa'ö khönia dokter me no irugi fangalö. Ia bisa ndra'ugö ina, tola manga. Ia tola. Ia ba tola mfana mi maemo. Amaemolu ba labu tufora. Adölö ba gasto. Lö ulahau gamigu, mangandrau liwö. Ba wa'abu dödö ndraono zui laŵa tafuli tawi misi yaŵa. So dokter ba apotik Sehat. Laohe ba da'ö. Ibe dalu-dalu da. Lö manö hasil. Feta ba damis. Ituna mada faneta yomo. Faneta jemaah MKP. Iŵa'ö da'ö mu'ila, to'ila dalu-dalu dokter, ninandrao khögu, mitangani dokter Daeli. Möi ia manö ba da'ö. Me no larongo iraono da'ö, alawe da'ö andre, ambö masiana awua ia ba da'ö. Börö lö irai mofökhö ya'ia. Hege tödögu, bödöu galaweta. Irege ba wa'oi tödögu so khögu nomor pendeta HP Niko, pendeta, kepala pendeta seluruh Indonesia, SMS ia. Möbantu ma'ifu enoni Lowalangi, angandrö salahi womogu andre sotö ya'ia Tisaguna. Ibalas khögu, börö me ono khögu siaki no SMS ia, me kaliru no da'ö ba. Ibe pengharapan khögu me ibalas. Yö döna-döna, ono da'ö khö sotö Rahmat, tobali niha si sökhi. Me no ibalas da'ö, tumbu ba dödö Rahmat, tumbu tulia. Mege, yaefa ba dödönia. Irege ono da'ö dano, kano ihalö gagu ono da'ö. Irege no da'ö, no da'ö ya dano. Selesaikan S1-nya sekolah kependetaan. Dan yoga khögu yoba, iperjuangkan ia tobali fikar. Ula, da'ö SMS ba khöda fadua. Ibalas khögu SMS khö da'ö. Iŵa'ö, itunö khögu zi so ba zura Mataio. Niha sawua si darua. Mu'aŵa'ö ira khö Tuada Yesu, "E, ma'uwu Dawido, e, ma'uwu Dawido." Ulö no si tenga khö Tuada Yesu. Itörö manö. Me lumalö Tuada Yesu, irugi niruginia, la'o. Imane khöra Tuada Yesu, "Hana, he na ma'ila niha." Itadaloni ira Tuada Yesu, latunö khögu da'ö. Umane khö ina fagu, "Dagi wa da'ö, baso khönia daroma li da'ö." Umati saya. Töwö ba dasa. Langandrö wa'ö ba mangandrö na sumbuni na fagu. Imanö pendeta nasu. Ya'ia me ba ginötö wa'efara ba khö klinik Sehat. Afuli lau iraono ba tawe misiawa, khö dokter Daeli. Ifareso dokter Daeli, ifonis. Yuna famaigigu inada andre. Tiau dadalu. Iŵa'ö lafatunö da tölu ira zi möi iraono, Ama Gape, Ina Gesi andre ba Ina Ju. Bökhö Ama Gape na tola ibantu inada andre, ba hituröi ba nomonia. Laŵa'ö khönia da'ö, khönia Ina Gesi, Ina Gesi zolo'ö ya'ia ba. Iŵa'ö lö umi mo'ani. Tiau lau, ba eu bena be zura rujukan khömi ba Medan. Ba lö hasi. Da'ö me laŵa'ö da'ö ba, hari Sabtu ia da'ö ba. Imane Ama Gape, mörö ita ba hotel. Mofanö Ama Gape, Ina Gape, misi tou ba da'a. Mai moroi da'ö, mai fuli, Ama Gape me, ino lafangandrö losu ba BNKP Subang. Tanowi ila na bözi lima mato nga'öla ita na Ama Gape ba da'a dödö misiao ira inania. Ba irugi na bözi walu mustoli. Maka suna Ama Gape akai fuli fareso dokter Daeli nagu andre ba Losina. Irugi Losina ba ihalö nomor antrian Ama Gape, iŵa'ö lö mohalö'ö dokter ba khö wamareso niha. Mulaku pagar. Da'ö me itelefon Ama Princess, Ama Gape, ba möi Ama Princess, ba nimai ira ba Hotel Nasional, ba bözi lima ba lalau ira ba da'a misi tou. Lö zara-zara khömi latörö lala, ya'ia andre harus ya'ia nosu ina fölita. Siduhunia, dege dai, Ama Princess. Lafazawa ina polisi, no. Ite, mobawa ya, sakabi ya, wa. Asia jualnya. Di mana rumah ita? Ya, mana rumah? Ya'ia na'au. Ba bebe dalu-dalu bulu-bulu göi, ba kaoni-kaoni duku ba nuguan. Börö lö yakin ndra'o dalu-dalu bulu-bulu, moroi ba rumah sakit. Jadi, utebak iwökhö andre. Toa na fökhö si möi börö wa'amate. Gofu adi ia, lö dalu-dalu. Na mangoi na wehede dokter Daeli, hana wa tenga ba da'ö mege mutö. Jadi börö me fökhö börö wa'amate, da'ö wa hulö nirörö da'ö. Lö fondrugö khömi wa'ae me hari Jumat. Ya'odo andre, ulang tahun tanggal 24 mbawa si felendrua. Ba zi 64 fakhe ndra'o. Mogili-giliga. Delo ina Gape ba da, tatanowi si. Arakha gatu. Möi khögu ninalie. No tohönö gagu nafali ba da'a möi fangandrö nafagu. Yö inalie, Epa. Ai sibai. Ukoko tödögu. Umu tengagu. Ine fagu sae, me urusi sae, sata sae balakia. Mate kalakita. Utufa ia. Wetua wa nufayaya ba ufuli tufa. Luania ta dua ke, Epa, esa senta gagu. Wafu amu ini. Adi dalu adi saya. Uila saya torege kuda. Ba buanami na fakua de balakia. Ba ira ga'agu ira ono. Tataga röfi Yesu ba imanu-manu. Eba itari wila bebeda tadi. Ambolela. Ba, ya tumua ba guna fari. Ya tumua ba kita lima ina fari. Ba ya oto Yesu. Irege makaoni ndra amada fadita di malam kape. Akigu fadita mukeli ade tuare da'ö. Ira gagu na Arman. Ba wa'oya. Sonia uda lö balasi kuni uda. Ba malau mangulö, ba malau mangandrö. Nilau mawa i melo da'ö ba he. Ba bölö ba wangandrö ba maigi, perasaan ba faefa nö. Boloi gafuka. Perasaan, ba lö ni'ilagu. Jadi, atagi da ba buanai balakia, buanai balakia. Ifaga lawa, so luana da mungkin hati ni fafakilu. So Yesu, Yesu. Eda maira. Ya, ya, ya. Tambai la faturu ira. Abu dödöra, so git penerima tamu, bata folala ira. Ayo, nula folala ira. Tenang, tenang, Bu. Jadi, suaja dua ba utaruama, ta'oya ba ului. Lafazao nefa'gu, ba hulö siai biasa nösi ilian. Ninafagu no mege. Khönia andre, no masia na lature. Mutadao ya da ba, da masia. Ba da'a sama bangini mero da masitia. Tatayo rifi wamatinia ina masitia, ba itema-tema li na masitia. Ya, ya, baratinia masitia. Lafazawa bauru. Lafatölö ia tu ba zalua ni ba. Laturehini ia ba lö masia, tirehini ia amaraimu, harusnya ibadah. Ba tagi na maraimu. Imane ama Agape tafalali, da'ö turehini, itese. Wila ba tu manusia, ite laturehini, megelu. Ba, u'ila wa mofanö nosunia, umane, mofanö. Mofanö ba manunö, ba mangandrö, ba lahawaini ba teki misunia, ba buanai ba lakia. Ba fazabu-zabua börö pengalaman na mofanö nihalö. Alio haduan, lö. Kelima fakuta lö terjadi tabe. Kita semua ini manö. Aula zerege tu. Ya, lo khömi beri kita zara safu. Ai kia. Ewa wuluta. Ewa ami. Imane ami kau. No wono mege. Itu bagaimana ima fahebabe agana. Farau datang tubuh ya. Jadi börö me mi'ila iwa si mate ami. Ewa faoma si mate baru. Kira-kira na inomi Lowalangi. Umirugi naha. Data'osara'ö dödöda, ta'ohe ba liwati. Milufa batu. Furiati. Ngesai faila ita. Iya, mira dunia. Habis tengah bom. Banua mai datang sema. Tanah nama, tanah laki, maka ama. Bisa falukha ita na fakua. Sai kabuban. Balik ke dunia, da katu kubu. Paul. Jadi, si manö riwa nina fakua ni, khönia, tabologö dödöda. Hawa'oya bai zi medagö, dewa wiri kuali. Börö na lawa afu siai ba batu. Irau tangagu akida ina ye famiu. Umati bi mati. Yuk kutaha ka. Oya ia dotu. Aba ota, oya ita si lö tonga ba da. Ita turu. Lö lai kamu betul ya si Aila kan. Böi kamu tena. Hayami soto ga sofu nami. Nibaloi kurasa. Gaya misoto na biabao, kedudukan itu. Asisi waktu di fakua. Ya, itu ada amu. Andre olofo ya balema. Ita mau mau. Na mabuto, ita mau mau ke rumah. So. Imane-mane rasul. Kalau iya, me faoma ina fakua andre mibologö dödömi. Ira ama niŵa'ögu andre. Ofuli wa'ö fa'akaoni ba da'ö khö masulö. Ya musulö ni khömi suaya, ba erege dödömi. Iröi dalu halömi, apalagi ginötö andre menjelang tahun baru. Sebenarnya niha yononoge ya ba nomonia. Aturannya, lö mukoi na fakua andre na molala tiket nomo ga'ada si Agus. Gagu na ona ikira wegege khö. Faoma Ama Bita. Ema seki. Ae, ama. Anu, anu. Ano Fuli. Ano Fuli, siaki nomo tuka. Sedang online ira. Si manö. Ira bakha. Ona. Nai. Si manö yata. Si manö wanita marobe de. Falana de mai wolo wati ni andrö mi fai wolo tutu. No uila tutu. Masih mimi. Ufaigi na so tiket laheleni ira ba da. Jadi, lö tako aturannya na möi ira ba da'e mauku. Lö na tako barö migu da'e. Jadi börö me no lahalö kami tula. khögu me owi. Lau lö molalaka mabusiki bologö dödöu, da'ö wa umane tafosinaya. Tola lö fahuhuo khöra. Tola lö fahuhuo khöra, lafaigi-faigi. Tafosinaya bobo inami börö lö molala ndra'aga sisa. Tabologö dödöda, ba wa'oya he gagu Ama Yohana. Lö molala ia, si manö Rahmat. No mofanö no ba nomo. Jadi, lö molala ira. Jadi, andrö da'ö niŵa'ögu ba wanutunö, fofade nafagu andre. Uya so zi nitunögu ba hanau ogu andre bologö dödömi khö. Ba owai ami fefu. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Hulö si manö wehede famaehalö satuada, ba sindruhunia möi ndrawa höröda ena'ö ba heisa mola. Nah, aku biasa, Baso, taliwan hidup. Nah, ini sampai ke Bapak Magabe. Ke Bapak Magabe. Rezara Mbawa 5:1955. Mahaogö ma'era imegene ba döfinia, 66 fakhe a fitu waŵa a 13 hari. Ba ya'ia andre, itehegö Lowalangi, faböbö ia. Samösa laki-laki ganteng. Luar biasa adalah ayah kami, ma satuama, orang tuama, sotöi, Soleroro ia, alias Papa Mafagu. Mangowalu ira andre me tahun 1976. Dan börö wa'omasi Lowalangi, ikaruniai khöra ndraono. Ula hewisa wanguma'ö ya'ia andre, ada dafitu ma dawa. Nilahirkö mamagu andre dawa. Hilang dawa. Yang dilahirkan mamagu andre, ikaruniai khö mamagu andre dawa. Pertama, yang mualagö khöra andre owu-owu Lowalangi yang luar biasa dan ono mato manö. Fateke wada. Da'ö fata. Sia'a sotöi Fagu Ruahia. Abang Amalien yang sudah almarhum. No mangowalu ia. Mangowalu ia khö ga'ama sotöi Satina Gulö. Saridina Gulö. Desa Sihare'ö, Kecamatan Mandehai Utara, Kabupaten Nias Barat. Ba ya mualagö khöra Lowalangi ndraono darua. Sia'a ono alawe, ba saturia ono matua. Si nomoro dua, ira mato manö. Sotöi ya'ia Zame'e Hia. Mangowalu ia, ihalö pasangania sotöi Yerni Mina, Yerni Mina Hia. Yerniman, Yerniman Hia. Desa Sisobahö, Kecamatan Mandehai Barat, dan telah dikaruniai dua orang putra, ma ono matua. Ketölu, sotöi Beni Haogö Hia. Tolo Lowalangi mangowalu da'ö dengan pasangannya Iman Surya Laia. Desa Simanaölö, Kecamatan O'ou, Kabupaten Nias Selatan. Tolo Lowalangi karuniai khöra ndraono darua. Ono mato manö. Keöfa, ula na so li mangila ya usi pada. Tatu ba dödö Hia. Tatu ba dödö Hia, mangowalu ndra'o dengan Eva Kristina Gulö, asal mula mereka adalah Desa Tuo Öwö, Kecamatan Mandehai, Kabupaten Nias Barat. Puji Tuhan, ikaruniai khöma göi ndraono datölu. Ono matua manö. Kelima, cewek, ira alawe. Töinia da Angenusi Hia. Mangowalu ia Erika Gulö. Desa Ono Namölötölu, Kecamatan Mandehai Barat. lagu terlami ini nagi si bulu si pokoran. Ila iru suara rufo ah. Mamagu andre, tetapi mamagu andre hanya kerja dan kerja dan kerja dan kerja. Walaupun lö i'ila lö pendidikan mamagu andre secara ilmu pengetahuan, tetapi hasil dari kerja kerasnya dan no mate. Ba mungkin mi'ila misaksikan. Ya'ami ira ama ira ina ira talifusö. Ya'aga andre göi ne tema göi ne antara wamuso dödö zube-zube. Gotalua. Ba gotalua so ndra'aga. Ba ya'ia sene nituna bapagu andre, ina mane mate me tanggal 24. 24 mbawa si felendrua 2021. Bertepatan göi ba tanggal wa'atumbu bapagu andre. Tanggal wa'atumbu bapagu ba mate mamagu. Hadiah ulang tahun yang sungguh luar biasa, Bapak. 24 tanggalnya. Bözi 11 lewat 10 menit. Na aefa bözi 12 menit, 25, lö masih lö terkena ulang tahun Balio. Andrö dana pergumulan kuat godakhö Balio da. Pergumulan kuat, kenapa kok Tuhan, ada apa ya? Tetapi, ya'ia nituna bapagu no ege. Samösa ya'odo ba wamate mamagu andre sangat-sangat sukacitagu samösa ya'o ba si manö pun ndra'aga fefu. No iceritakö Bapak Pendeta Budi ba dame ba bongi. Ö'ila urasa tödögu wena tabai bilang kiau börö dade, usadar diri. Tetapi mamagu, puji Tuhan, ini keluar suara. Masih bisa memanggil Yesus. Masih bisa mengikuti lagu rohani. Di situ saya lihat mamagu, dari satu sukacita umane, mamagu andre, kerajaan surga ini mamagu. No aboto ba dödömi no mege ba ulama Dafitu Dawan. Ba ma'uwunia göi fefu, awena 18. 18 niha mamagu. Ba oya ma'uwunia, si no so, aga, si no ya'adonogu mamagu. Jadi, uloge dödömi, ama ina, hulö si manö rangkaian riwayat hidup sebenarnya, garis besarnya itu lebih tahu. Panjang cerita sebenarnya, belum pernah habis. Dapat. Tapi oleh karena waktu, garis besarnya saya ceritain, wandö, bolo betul-betul pasti oya zi, wah, pasti dari salah wandö, maka kita balik terus. Wandö, maaf. Terakhir kali mungkin utunö khömi mamagu. Terakhir kali, ba khöra sitengabuöma, khöra sibayama, khöra tuama, ba ngasi khöra fatonoma. Si manö la riwayat dan fefu mbanuada kehidupan mamagu andre, ba töra ambö niŵa'ögu andre, u'andrö minta maaf, u'owai ita fefu. Ya'ahowu. Nah, saohagölö pembacaan daftar riwayat hidup dan total kesimpulan bahwa hidup ini penuh dengan perjuangan. Jadi, wah, ini Bapak Kepala Desa ini nasihat kepada besi-besi. Itu kan zaman Orde Lama. Fabö'ö Orde Lama, fabö'ö Orde Baru, fabö'ö zaman reformasi, dan fabö'ö nasa zaman milenium. Jadi, tabe'e li da ba Ndra talifusöda ero si lö sangowalu, ba. Yakin ndra'o na si lö mangowalu sa'ae. Pasti lö labözi nonga tola foto. Tola foto. Lau, tatohugö acara, ia da'ö ormasa. Idönia Bapak Ama Suci, reza tuama tebe ginötö. Ba fefu ita mosilo ita ba nahia. Bersiap-siap dania, Eva dania, vokal grup ya, vokal grup keluarga ya, setelah formasa ya, bersiap-siap. Langsung dulu. Nyanyian Buku Rohani Bayan Satu. Kita sosunda ayat 1 ba 2. Ma'andrö somo ena'ö. Tölu, öfa. Demikian koor massal. Sekarang vokal grup keluarga. Nah, iada'e vokal grup dari keluarga, tebe'e ginötö. Ira talifusöma, tebe'e ginötö vokal grup keluarga. Kadang jaringan. Kenangan waktu itu saat bersamamu. Hati rindu bertemu. Seharusnya kau ada di sini. Rayakan bahagia ini. Dalam bilik ini, andai kau ada di sini. Hari ini terasa sunyi. Telah bisa bercerita tentang rasa rindu, hari yang bahagia. Walau tangan tak sampai bibirku mengucapkan selamat Natal untukmu, Mama. Hah? Ya, saya bagi-bagi. Lima. Lonceng gereja berbunyi, teringat masa-masa bersama. ingin bertemu. Harusnya kau ada di sini. Hari Natal yang bahagia ini. Lilin ini tanda kau ada di sini. Hari ini terasa sunyi. Air mataku tak bisa bercerita tentang rasa rindu hari yang bahagia. Walau tangan tak sampai bibirku mengucapkan selamat Natal untukmu, Mama. Air mataku tak bisa bercerita tentang rasa rindu hari yang bahagia. Walau tangan tak sampai bibirku mengucapkan selamat Natal untukmu, Mama. Walau tangan tak sampai bibirku mengucapkan selamat Natal untukmu, Mama. Selamat Natal untukmu, Mama. Selamat Natal untukmu, Mama. Demikian lagu dari keluarga dengan judul Selamat Natal Untukmu Mama. Ya, saohagölö persembahan pembantu ba keluarga. Iada'e masih ita ba kata-kata sambutan, mate undangan dulu. So tölu zi no ma'abe ba da'a. Ma'abe ba da'a, dan no besi, Eva. Karena telah tapergunakan secara, ya, secara maksimal. Fehede fonara dödö si föföna, ya, da'ö moroi ba si tenga bö'ö, mewakili si tenga bö'ö fefu. Ifa'ema dania Bapak Mama Ordila ia, ifa'ema dania mewakili dari gereja tetangga, Katolik dan ONKP, ifa'ema ba Pendeta Resort, ba tötöli dania awena mewakili pengurus majelis. Jadi, kata sambutan pertama, yaitu fehede fonara dödö, mewakili si tenga bö'ö fefu, nifa'ema zatuada Bapak Mama Ordila ia. Khö zatuada mabe ginötö. Saohagölö ginötö si mane khöma moroi ba zolohe acara. Ba föföna mawai sabab ida si sumangema ira ka'ama ba lihonoma ba nahia andre. Ifosumangema Bapak Pendeta Resor 20 BNKP. Ifosumangema Bapak Pendeta Resor dan Bapak Pendeta Jemaat di Gambia dan seluruh Raingo Lowalangi si no so ba nahia andre. Ifosumangema ira ama ira ina. Ba he göi awöma ira si tenga bö'ö si fanagia andre. Ba wowai ta fefu, ya'ahowu. Tabe'e töima andre mege mewakili si tenga bö'ö fefu. He ira Sibaya, he ira Babatö, ba da tanö bö'ö. Börö da'ö manötöna ndra'aga dania khöda awöma si tenga bö'ö. Na so dania wehedema dania si lö sökhi, berarti fehedema pribadi, ya'odo Ama Ordi ya'ia. Berarti na so dania zi sökhi, ba fehededa dania bersama fefu. Börö da'ö ma'ombakha'ö wa ndra'aga andre ma so dania nofu-nofu zotuli mania. Tohana so mane ba gade Bapa Ama Ordi ya'ia moroi ba no'o. Ya'aga andre ya, bapagu andre, ba gagu andre ama Fagu, do Sibaya bapagu. No mate bapagu. Atö göi ya'o ndraononia. Iraono fefu ba oi so ba dania lekoi. Berarti iraono andre fefu la, ocua ndrao. Börö da'ö, ba duhu dödöma ba nahia andre. Wa fefu oi zalua andre adalah amatöröŵa Lowalangi. No rencana Lowalangi fefu zalua andre. Me fa'amate andre, tenga ena'ö somasi niha, ia igamö-gamö niha. Omasi ira ina ita wa'amate mena, ifatalui döi ita. So na mangandrö ita. Lö ua tamane na mangandrö ita, he So'aya, ena'ö mate ndra'o andre mahemolu. Tenga. Mangandrö na ita andre, ya, ena'ö tola ifatalui döi ita So'aya fa'amate andre. Börö da'ö, ya'aga moroi ba zi tenga bö'ö, na si tenga bö'ö. Tebai marara dödö zi sambua keluarga maka agu ama Fagu ba nahia andre. Marongo mege fa'amate andre, mafökhö gagu andre ira alawe, no lima waŵa wa'ara. Na mangeragö ba zi lima waŵa mege me lafatunö, no ahori ira ba wangera-ngerara, ba wangalui dalu-dalu. Ba he göi ba wangalui soguna ba boto. So ba khöma Miraya zi mate me hauga bongi andre. Ha alabu manö ia wöya'i. Ba tecici högönia andre, langsung mate. La'ila sa'ae na itema linia. Tebisa sa'ae ba me ba rumah sakit. Tebisa wanguma'ö khönia, hadia la'i domi, ami khö gulo-gulo, lö mungkin sa'ae. Börö ha sakala, langsung mate. Börö da'ö, no iŵa'ö mege gagu ndra macua ba gade imane, "E ya'ami si so ndronga, e mirorogö ndrongami facua so ndronga, mura amuli ya'e ndra'odo." Sebenarnya bagi ndra'odo, amuli ya'e ndra'odo. Tetapi lö göna ikhögu wehedömö, börö mate ndrongagu si föföna. Alau lulu saheso. Ha mate ndrongagu ulau fulu mawagu. Fulu mawagu, mawagu. Hilang satu, berganti dua. Aina. Mate omogu, 28 mbawa si 6 2004. Ha 15 mbawa si 2 2004, ula mongowalu. Larara. Wali ke gunung dua lah. Tapi si kebenaran asese wajib. Asese wajib. Sakuria ada saya. Na ba zi so niha, ukaoni khönia, "He mama." Nah. Tapi na ba zi ya'aga, u'o'ade ia. Ya, ya, de. Ayo, makanya, ade. Tapi, ba zi so niha, ada modelnya, "Halo, mama." "Halo, abang." Börö da'ö so gamaedola nirongoma khö Bapa Pendeta Jemaat Liligafia. Lö lain sebalu pada kali Pendeta Bapa Pendeta Jemaat Liligafia. So sambua cerita. Mohon maaf, Bapak Masiat. Lö walu bodo bodo rede. Tenga ine ira alawe zi mate, ira matua zi mate. Si toröi ira matua. Nih, ira alawe. Ai, ira alawe si toröi, ira alawe, ira matua si mate. Berarti si toröi ira alawe. U'era-erai me no mate ndra matua andrö, ba si tua fakhe ba. Merai-rai. Berunei ya ba gerai-gerai. Ero u'ila möi ba danö, möi ba hariwale, möi manörö, möi ba migu, gofu ita so möi ya, nina rabe ya. Tetama nada nifake-fakenia baru nama rabe, ba sarewa nama rabe. Hai, baba. Udah. Samoja ba sama pernah politik. Möi kau waktu na berahak na kamu. Na ifake wöda ya faru nama dake. Imane-mane wöda, si pajimoa zilö, si pajimoa zilö. Imane ya bakal apa? Si pajimoa zilö. Adalah, jam-jam aku mau malu kan? Temara mau malu kan? Umane, "He ina Gutalu." Mule ne kau sai tua fakhe sai bara me no mate nama Gutalu. Hadia manö nifake-fake mo baru sarewa ero manö möi ba hariwale, möi ba migu, hadia manö nifake-fake. Yo alai ndra'o-ndra'ugö Bapak Evangelis. Wela kau khögu deke Bapak Evangelis. La ya Bapak Majeki. Alai ndra'o-ndra'ugö Bapak Evangelis. La tenga ya'ami, tanguma-nguma ya'ia de na mifarau-rau danga. Tamatua faoma ono alawe. Ato iröi namania niha, ba falemba dödönia ba ngabatönia. Ato iröi namania niha, ba falemba sa'ae dödönia ba ngabatönia. Ba hatö sambua boto zi darua. Ba hatö sa tö me lö amau talu, ato ba fake manö bernia. Umane itu. Da laku talu na mai no mate ya, ba benar. So tahun 80. So samösa razo. So khönia galide, fuageu galidenia. Galidenia de asese ifofanö-fanö galidenia. Hadia ibe'e noro zi sageu de afasi. Ibe'enia noro zi sageu ade asio. No pernah mina asio mana kono ade bolota. Baca ngasi-ngasio ba kamu susu ya. Asio amu la foto-foto ia. Imane ba galidenia so, si tua geu niofanö ai ni'ohe khö razo de 50 kilo gafasi, ba 50 kilo göi nasio. Börö, hadia niföna, sonoro asio niföna, moro furi sonoro afasi. Imane-mane sonoro afasi moro furi. Yua, fabö'ö dödö zokhö ya'aga ge khöma de. Faigi noro niföna ge moide-ide. Faigi noro bude ine ba ebua ya'i. Tapi fagölö-gölö sa ha 50 kilo. Aröu latörö perjalanan ra. Larugi danö sebua, owökhi dödö, moso galide si föföna sonoro asio. Me ibacu idanö tou ba idanö sebua. Fao manö wa'ahödönia misi tou ba idanö. Me no ara imane göi soroi moro furi etö sökhi khönia. Da'u unugö da'u tou ba idanö de göi. Moso zonoro afasi. Iunugö na tou ba idanö. Fao ma la'unugö. Ara ahoya ke. Cuma wa khöda zonoro asio, hede sonoronia lö hadöi. Mobai anginjö. Obe lö hadöi. Wakau-kau hadöi. Ifazawa ia sonoro afasi. Hana lö khömöde hami tu mana amo bi, bacu lanu kafasi. Elua fa khögu gamaedola ha. Tenga ha ba keluarga göi omoso wa'abu dödö. Dozi banua so wa'abu dödö. Imane itaromai Lowalangi. Be'e noro Yehowa noro dödö andrö. Tenga-tenga khönia ba ya'ita ba gilala. Na tabe'e noro dödö Yehowa ga. Wa'abu dödö dade ba keluarga. He iraonoma. Lö tola lö be'e khöda wondrara dödö So'aya. Hulö si mane zinangea mafa'ema ba kata sambutan andrea na so zinangea lö fagölö. Mande wa'ebolo dödö, ba tabörösi ba dödö dage ka so tua bö'ö. Mawai na fefu ya'u. Ya, saohagölö, be'e wondrara dödö, ba setengah bö'ö. Ba iada'e tatou'ö acara da'e, ya, da'ö. Pehede wondrara dödö mewakili gereja tetangga, Katolik dan Wanita P, ka te'andrö kesempatan ke Bapak Pendeta Resort Inggafia, ke Bapak Mabegi. Lau soföna sibai, ma'andrö saohagölö ginötö si no itehegö khöma, Bapak si no moga ni'andrö. Fatua lö mafa'ema zi tobali kata-kata penghiburan ba nifosumangema satuama, oke, Ama Fagu, dan fefu keluarga besar ba nahia si sedang berduka. Nifosumangema Bapak Pendeta Resor 20, Bapak Fikar, nifosumangema Pak Pendeta Jemaat Negeri Gafia dan Ibu Fikar, nifosumangema fefu ndra enoni Zo'aya si no owulo ba nahia andre, fefu zi tenga bö'ö, si manö göi wa dono, ba fefu ndra ama ina si tebai matötöi satu persatu töi, mawai ta fefu shalom. Shalom. Ya'ahowu. Fogaonima mege ba nahia andre mewakili gereja tetangga. Ba si oföna izin ndra'aga ua ba Katolik dan ONKP, da mafa'ema zi sambua fehede, ba nibönö-bönökhi ba dödömi dania na ambö fehede mane. Mamane ine, si oföna sibai, ya'aga gereja tetangga turut berduka cita yang sedalam-dalamnya ba wa'amate zatuama andre. Kiranya keluarga dikuatkan oleh Roh Kudus. Ibe'e wa'abölö ba wotema'ö, imane satuada andre, omasido mofanödo, ba sodo fekeriso, sökhi sibai sa da'ö. Ya. Artinya no i'ila wa sökhi we'aso ba khö Keriso andrö. Me ba gulidanö andre ba oya ngawalö noro dödö ba ahula dödö. I'ohahau'ö dödönia ba gangahorita ndröfi andre ba wanguma'ö andrö, omasido mofanödo ba sodo khö Keriso, sökhi sibai sa da'ö. Mamane ba zi toröi moroi furi, terutama khö zatuama Bapak Ama Fagu. No berhasil zatuama memegang janji nikah. Me mangowalu andrö mege bahwa ha fa'amate zamabali. Ha fa'amate zamabali. Me hari Jumahat si lalu, tanggal 20, no terpenuhi janji nikah tadi. Ya. No sa'ae bahwa fa'amate zamabali. Mamane khö zatuama si no mondreta tentunya selamat jalan, ya, ke tempat peristirahatan terakhir. Ba me laŵa'ö mege lö anau ginötö fahuhuo, terakhir ya'ia wehedema andre, me no iŵa'ö mege Bapak Ama Fagu bahwa mirorogö ndrongami ya'ami si so donga. Ba pertama saya mamane khö zatuama, selamat. Hadia niŵa'öma selamat andre, no tobali kake iada'a duda. Ya, selamat dua bata kake bro. Wah, demi tema-tema hadia moroi ba diakonia. Selamat no tobali duda kake bro. Ada menana to janda zi oföna ya, tetapi tobali ua duda zi oföna. Ba mamane me no bahwa mirorogö ndrongami ya'ami si so donga nasa, ba heŵa'ae no iŵa'ö sibai ya'ia no mege andre, ba lö sa'ae ilulu ta'önö me no mofanö zi oföna. Ba mamane ua gasa-gasa da'ana, rorogö wa'adudamö Bapak Ama Fagu. Marorogö zi so khöma, ba rorogö wa'adudamö. Selamat jalan kepada ibu dan kiranya keluarga semua dikuatkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus. bersama-sama dengan keluarga di tempat ini. Si manö nifa'emama, ya'ahowu. Shalom. Saohagölö, nifararagögö moroi Bapak Pendeta Resor Lindavia. Ida'e, no so ba catatan akhir lagi mabale ba acara da tola tenö ba tola te'alusi mulö fa'amökuna. Andrö börö da'ö. Maka so ma'ifu kita zi tola kembali tafonaha ba bonönöta, ba fede fondragö da'e. Ya'ia da'ö moroi ba mewakili kepala desa seluruh Nias Barat, dalam hal ini Bapak Ketua Papdes Nias Barat yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa Lölö Ulu. Kepada Bapak, disilakan. Lau sorry, si lau mihöma mo baju lohi acara. Lö majara-jara wangowai sa. Börö mangowai lö nisi tötöi madania. Paman mibatu lö khögu galuara dio bale ni, owai mayagu lagi. Owai taba Yesu Keriso, salom. Salom. Ya'ahowu semua. Bisa. Ya'ahowu, ada. Tega. Tega selama hati tata. Iya, ya'ahowu falu. Ya, mai kita kali salam nanti gini. Masa ke sama ke luar kita terus sampai ke mampu baju lohi acara. Bagi nötö andre, dan soba na sibai ma'andrö. Bai olo dödö mungkin ya'aga mege ira para rekan-rekan kepala desa. Izin kepada Bapak Kepala Desa Sumambogo yang mana fasoma sangat terlambat. Memang ya'aga andre ofadödö. So moroi ba bale moroi si yaŵa, ba so ba bale moroi si tou, sehingga fa'ofetama ba da'e andre, oh, nijara-jara, ya, kamu tahu mungkin apa, naso sama saja. Oleh dia ni Kristo dania, di da'abön. Ba jadi ada mana lagu saya moroi khö Bapa, kai khöra ama, khöra ina ba da'e andre. Maka, Bapak me'e mas kembali kata penghiburan. Ba da'e andre, secara faniha berat kami mabe'e tobali saudara dödö. Hana lö'ö, mungkin fefu zalua andre lö lala lö itörö gahi nomoda zamösana. Maka merasakan secara pribadi, berat kami terima si manö zalua andre. Lö töra-töra khö zatuama Bapa Ama Fajro ba da'e andre. Sangat berat sibai khögu hadapi zalua andre. Hanya saja ini, mabe'e sambua zi tobali orang dödö. Niha, mungkin ada fagawe ba da'e andre. Igohi-gohi wadabö jabatania. Igohi-gohi wadabö jabatania. Maka ba zi ma'ökhö andre selama ba mofanö zatuada andre ua, molo'ö dödöpa Ama Fajro. Ubua usai jabatan. Ya, sara ua kepala keluarga dan merangkap ndra'ugö sebagai bendahara. Na lawai ya ba dinas, ya, kepala dinas, faoma sekretaris. Hanya saja ini, biasanya ini na PLT. Na PLT ga desa ini, ini wagara raya. Ya, maka dengan menjabat sekadea. Si dunia, umur sekadea mana ini, bahwa kita mana ya, maromo begini cukup luar biasa berhasil. Belum tentu na ini, Pak, marhaba zi mane ya, berhasil pada umur. Belum tentu si mane agada masih, aga uyu na sara gada. Ya, lö töra-töra khö Bapak kepala desa, mungkin rekan kepala desa Sumambogo. Masih zalua andre nasa Pak Kades, tenga mate saudara dödö, ya'aga na ini secara pribadi. Amagu megene, ira-ira megene, ha, masih lö u'ila. Ya. Lö u'ila megene bisa wamatenia na ini. Ira-ira inagu göi, umur sekitar 18 tahun atau 20 tahun. Nah, tetapi ba zalua andre ua masih tamane ua göi khömi ba da'e andre, Ya, setidaknya banyak yang berhasil. Maka berjadano ba zalua andre, da fuli-fuli manö khö Lowalangi. Mungkin agak susah na mabe zi tobali penghiburan khö Bapa, khö zatuama ba nahia andre. Khömöi Pak Kades Sumabungu. Mungkin no ma'ila khö tereneki manö ba mebeki hörömö oyo-oyo. Nur zagoyo. Maka izinkan dania Ibu Ina, Ibu Ketua PKK, Ibu Ina Agape, ya. Tehegö khönia wanörö misa dania de Ina Suo ya lö Ibu. Akha ila pakö ya misa mai. Kalau bagi lu tak boleh mau manörö jadi ya. Nuwa khö na temu na tola mita mite mau sikit dua nome gini ade. Pokoknya bacu khöna, maka be dania so ginötö dania Pak Kades. Rara dödöu bisa baca pada dödöu so, pada sibu dania, sehingga dania babali. Padahal Italia pada salawat itu lain dalam babali bisa apa masalahnya? Bahwa so itu lain tapi tidak pameda bisa ya. Nah, sehingga apalagi saya kalau babali. Oh, ya, saya di udah ada bisa saya, itu bisa itu ada saya pakai. Ya, nah, saja ini, ba zalua andre, heŵa'ae ini ba zalua andre di dunia, ba keluarga Bapak Kepala Desa Sumabungu. Kami, para Bapak Ibu Kepala Desa, merasakan apa yang terjadi ba keluarga andre. Maka berjandano sebagai tanda juga turut bersama, turut merasakan apa yang dirasakan oleh Bapak Ibu, Bapak Kepala Desa Sumabungu, so zi tobali wasara dödö da Bapak Ibu Kepala Desa dan juga dari kantor Camat Mandehe, si so zi no Indonesia zi tobali sara lili. Maka ma'andrö fasumange khöra Bapak Ibu Kepala Desa dan juga kepada mewakili dari kantor Camat Mandehe untuk menyerahkan dengan segala hormat. Nah, fefu pemberian andre ma'andrö wa'ebolo dödö. Ba dari nifaigi dari nilainya, tetapi nilai dari kebersamaan kita, ba mifafoda, ba lala halöŵö, ba wohalöŵö ba desa andre. Me ta'ila ba desa andre, di dunia, nitahi-tahigö manö. Ya, nitahi-tahigö manö. Maka, ya kita ama ina göi, miangandrö salahina ina salawan andre. Ya. Yakin do usagania gira salawan andre, berarti oman suruh nahama. Hana lö. Lagaga dana desa ku. Mafaya ya. Tetapi he ya, he tenga ini falua, tetap suka memasala. Mibuktikan, ya'ia nifalua ba ira salawan andre, tetap susa masalah. Ada wa udah disungguman nah ba ira salawan andre ya. Nah, hulö zi manö zi kan fa'ema bötöra. Pamana wa bolu dödö, ba bulu mata mableku. Yo. Salam. Nah, saohagölö, baik kepada mewakili Kepala Desa se-Kabupaten Suara. Ba, iada'e, fede khöra dödö safuria, mohon maaf, na lö hadia ori ta di kesempatan. Ba, so dania ginötö penyampaian tanda turut berduka cita dania. Aefa, Pak Hugo mewakili dari pengurus majelis. Acara fede khöra dödö terakhir, yaitu fede khöra dödö nifa'ema pengurus majelis, BNKP Jemaat Ilafia khö Bapak Majelis tebe ginötö. Lau, saohagölö ginötö si manabe khöma. Dan fatua lö ma'ohugö wehedemane ba nifosumangema Bapak Pendeta Resor BNKP, nifosumangema ira Bapak Pendeta Jemaat BNKP Ilafia, dan Bapak Pendeta Resor BNKP Ilafia dan seluruh rekan-rekan majelis. Töra-töra nifosumangema keluarga duka ba nahia andre. Dan nifosumangema ira Bapak Ibu Kepala Desa se-Kecamatan Mandenge atau se-Nias Barat, dan seluruh Bapak Ibu staf kantor Camat Mandenge. Dan nifosumangema ira ulu zi tenga bö'ö ba nahia andre, ba nifosumangema ira talifusöma si lö mazara-zara töi, si no rau ba niaya. Falu wai, falu fai mai sombrofete wai tafifi aho. Untuk mempersingkat waktu khöma andre ni karena mengingat juga Bapak Praeses BNKP, bözi öfane dania so pelayanan ba Mandrehe. Jadi dengan itu hatö 1 jam amatonga ginötöda andre ni, maka dengan itu dania terpersingkat dania ginötö untuk ba wolohe fakabu Lowalangi dalifusöda. Lö khöma siai furara dödö moroi ba majelis jemaat karena udah beberapa hari yomo zatuada andre, dan no göi foma erege göi dödöda, ba wa lö mörö-mörö. Dan kebetulan göi ba so khöda göi zi mate yomo ba jemaat UNKP. Dan mahemolu göi utanö da'ö, dan termasuk keluarga ketua BPMD kita ba isi pambodo. Jadi joker. Ai, fabata tanya izin, ada lö yomo ba nomo. Jadi fefu zi no nazara-zara, heŵa'ae melalui kata pembukaan ini bisa kisah banörö fa'auri tou ba gulidanö andre, dan oi so ya'ia manö fefu. Hadia iŵa'ö kesimpulan, karena setiap benda hidup pasti ialami ba mate. Artinya ya'ita andre ne, ya'ita sauri pasti tatörö wa'amate. Andrö börö da'ö, ya'ita sauri göi, da tafatou-tou tödöda. Bongi wekoli da'e, me lö ta'ila. Haniha aefa igu ina fagua le bakha, ba gotalua danö ya'ita sato. Ya, lö ta'ila. So zi mate ara dan so zi mate aho. Andrö börö da'ö, ma'andrö dania moroi ba Majelis Jemaat BNKP Legafia, ba wama'ema si sara lili untuk ba keluarga duka andre, ba ma'andrö dania khö talifusöma bendahara untuk ba wama'ema ya'ia. Si manö zi sambua fehede, ba töra ambö, ba mowai ta fefu. Ya'ahowu. Saohagölö, saohagölö moroi khö zatuama, maka dengan berakhirnya zatuada mewakili majelis, pengurus majelis, maka iada'e, khö ndra talifusöma, iada'e tabe acara jamuan kasih, khö ndra talifusöma ena'ö bergerak dan gasa-gasa mobaloi da'ö, tabe kesempatan penyampaian tanda-tanda turut berduka cita, si föföna sibai moroi ba Tafao. Tafao si so ba perantauan, nifatema Mama Arman. Khö Mama tebe ginötö. Aefa da'ö dania, na so moroi ba puskesmas, moroi ba pribadi-pribadi, tola tebe ginötö. Jadi, jamuan kasih sambil jalan göi moroi furi, manga ita acara jeda sambil berjalan. Andrö khö Bapak Ketua Majelis Ligafia, ba mangandrö. Ina langsung fete ba manga. Lah, jadi, me lö hadia sa'ae penyampaian tanda-tanda turut berduka cita, ba heŵa'ae na lö si rugi dangada si tobali hadia fangabölö mbotoda ba si ma'ökhö andre. Ba da ma'andrö khö Bapak Pendeta, Pendeta Jemaat. Khö Bapak Pendeta Jemaat Iligafia, ba hulö ita ba fangandrö ba memang. Khö Bapak tebe ginötö. Lau, da ta'ohonogö dödöda mangandrö ita. Mane saohagölö wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso ba wa'orahuma ba nahia andre. Ba wefao ba zi sambua keluarga, zatua mado ba falua fa'u, ba hawatöra fefu. Ba zi no ö'ila, anehe ndra'ugö zi no alua khöu. Ba hiza iada'e So'aya, heŵa'ae ba wa'abu dödö so ira. Ba no lahönagö zoguna andre ba zamati khöu. Ba fatua lö ma'oguna'ö gö andre, ba fahuhu'ö ia, ba li'ö si tobali fangabölöma ba wamati ba wangolemba ya'ugö. Ba ya'ugö zanulöni ba zi sambua fongambatö andre, howuhowu ba zi otarai ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso mangandrö mangandrö dödöma. Yaduhu. Lah, ba wohibur ya'ita mabe kesempatan kepada Komisi Pemuda BNKP, ba wohibur ya'ita, tebe ginötö. Komisi Pemuda BNKP, tebe ginötö. Video ke dan dia ba online. Sekarang acara jeda. Jadi ini pembagian makanan. Ini yang sedang membagi makanan ini Ibu Ina Niko. Ibu Ina Niko Gulö. apa? Oke. Nanti aja, nanti aja. Cek system. Oh, manö gö bal bea kita. Jangan sia-siakan waktu hidup ini dan berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Ini untuk menghadapi Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Bapak Kepala Desa. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti, tak percaya lagi, diri sudah jadi bekas. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sudah sementara. Ini adalah ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan Thank you. Na ege solo anggota tanda wa kadus baga halöŵönia. Ayo, sedang online, salah itu viral. Aman. Hah? Dapat mami merupakan Medan. Nina Tessa, ya, mbanuami merupakan Medan. Kawan lama. Sekarang sudah di Tanunino. Minangkabau. Stand up. Ina Marsia. Tidak, mau maju. Dalam waktu beberapa saat lagi acara akan dimulai. Lah, para kato föfö, ira talifusöma. Ena'ö si kami mibersihkö fefu lae-lae, ena'ö si kamu heta. Börö ba zi mai futu sibai ba tafalua khöda acara kebaktian. Nipandu Bapak Pandita Resor dania. Khöda talifusöma, akha liu ma'ifu, masih so ba dafö na nasa bungkusan ma kotak nasi. Ini Pak Kadus, aku kahe. Ya, to nasa. Tenga. Ahe möwö i tersenggol. Lah, jadi sambil berjalan, ya, da'e da ta'obobo dödö, ta'osara dödöda, ya'ita masuk ba acara nomor dua, ya'ia da'ö acara kebaktian nidönia'ö Bapak Pendeta Resor 2 BNKP, khö zatuama mabe'e ginötö. Enga, so difuri ka, lö. Lau ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ufuli u'owai ita fefu, ya'ahowu. Shalom. Da ta'osara'ö sa'ae dödöda ba wamalua lala halöŵö, folohe Ba mbolo nowi boto zatuada andre, andrö börö da'ö da talau manunö moroi ba buku zinunö, numero 440, heza samusunö. Heza sa usöndra golomba sewa, folomba sedödö solo Zo'aya. Heza sa usöndra. Fefu zi no tumbu lö ahonota, oi mate ba taya si lö arara. Lö ba khöda ahono ta dödö si lö tewu'a. Ayat 2. Ba danö toröi mboto namatedo, fa'auri sakhögu Yesu Keriso. Humulu dödögu böi misesido, me tötö nafögu fondrege zaro. Duhu-duhu ha Keriso zawatö dödögu somasi ya'o. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö, endronga lida wanguma'ö, Yaduhu. No so niha andrö ba no hulö ndru'u ba danö, mobowo ia hulö mbowo ndru'u ba mbenua, na itörö angi ba lö ya'ia sa'ae, ba lö'ö sa'ae i'ila nahiania andrö. Ba fa'ebua dödö Yehowa andrö ba götögötö wa'ara, ba zangata'ufi ya'ia. Ba fa'atulö dödönia andrö ba irugi ma'uwu, ba zi lö mamöhöi wawu'usa li andrö khönia, ba ba zi lö olifu oroisania, ba wolo'ö ya'ia. Sinunö 103 ayat 15 irugi zi 18, mangandrö ita fefu. Si fao fangidengide'ö ma'angaröfi li ndra'ugö Ama Lowalangima. Fondrondrongo niwe'ao, fangaröngarö, ba fangandröma, he Yehowa. Haniha ndra'aga andre tanö föna dadaomö, So'aya. Moroi daroma limö botokhi ba dödöma, wa niha ni'adonogö ndra alawe ba lö analoso, ba no fahöna wa lö ahonohono. Amaedola wa'atumbu mbunga wa'atumbunia, ba ifuli aleu taya hulö lumö lö arara. Ba hiza moroi ba wa'ebua dödö ba fa'omasiu, matötöna watolosa ba fangorifi soroi Lowalangima, ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, si no mangöhöli ba mangorifi ya'aga. Akhösi dödöu ba bologö dödöu khöma, ba ngawalö gulalö wama fefu. Ena'ö femaoso Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, da'ö we'ewe'e dödöma ba falukhaga wemaoso. Moroi ba wa'ahakhö dödöu mu'aoga khöu, he Ama. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, da tafa'anö sa'ae dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi. Da talau manunö moroi ba mbuku zinunö numero 163, Uhonogö sibai dödögu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Masuno'ö Yehowa, fangorifima ndra'ugö. Siduhu-duhu ba lö tebulö-bulö wa'omasi khöma irugi iada'e. No marasoi ya'aga banua. Owawa dödöma, abölö ndra'aga, fefu da'ö buala fa'ebua dödö Lowalangi ba khöma. Iada'e, omasigö ma'angerönusi daroma li. Si tobali famohouni ba fondrara dödöma, ba gotalua, ba gotalua wa'abu dödö. Töna-töna dödöma, ba lö tebulö fumöge'ö khöma, irege taroma li si duhu, da'ö zangabölö'ö ya'aga. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi sinangea ta'angerönusi, tehalö moroi ba zura Yobi, faza 19, Ngawua si 25 irugi 27, imane taroma li Lowalangi. Ba u'ila sauri zangorifi ya'odo. Ba ifazaŵa dania ia safuria yaŵa gawu-gawu andrö. Ba na no adudu guligu andre, ba anehedo Lowalangi. Lö ösigu andre. U'ila dania ia fangorifigu, hörögu, ya'o zangila ya'ia, ba tenga niha bö'ö. Irugi da'ö wombaso taroma li Lowalangi, uwai banua Niha Keriso samati, ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom. Saboto ba dödöda ua ira ama ina ba fa'amate andre, ba no sambua angetula Lowalangi. Hadia zi tobali angetulania ba wa'auri niha? Ifalua. Segala sesuatu keputusannya, dia harus melakukan. Börö itaria ba khöda ba gulidanö da'a, angetula presiden sekalipun, legislatif, bahkan di gereja sekalipun, sudah diketuk palu, kadang-kadang tertunda. Tapi, na hadia ia zi tobali angetula Lowalangi, lö zi tola ifalua. Da'ö zalua khö zatuada, ina Fatu me tanggal 24 ba Musifili. Tamane, pas tanggal 24, itu satu kebanggaan tersendiri untuk menyambut kelahiran Yesus. Yesus lahir, lalu dia sambut. Dan itu adalah sebuah kebanggaan tersendiri bagi keluarga. Itu yang pertama. Yang kedua, kematian itu, fa'amate andrö, ba no sambua gataya. Sebuah kehilangan. Coba beberapa menit, beberapa jam lagi. La'irö'ö fotonia, lö ta'ila sa'ae. Dawalu ndraono atau dafitu, mantu, terakhir Bapak Ama Fatu. Lö i'ila sa'ae. Taya. Taya lumö-lumönia. Taya wehedenia. Suaranya sudah tidak ada lagi. Na si manja-manja ia mege lagi manja-manja sa'ae. Lagi fama'oe-ma'oe sa'ae. Semuanya itu hilang. Itu adalah kematian. Tapi, heŵa'ae taya ia ba duduma. Heŵa'ae lö ya'ia ba hörö. Yakin akan. Tawalu ndraono. Umönö iraono, teragö Bapak Ama Fatu. Lö taya wa'aro dödö ba wamati Yesu Keriso. Amin. Amin. Lö taya wahasara dödö. Sekalipun di mata kita orang tua kita hilang, sekalipun saudara kita hilang di mata kita, tetapi satu keyakinan kita dengan iman. Lö taya wa'aro dödö Yesu Keriso. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li zinangea ta'angerönusi, wa Yobi no tandrongo anehe ita molo'ö taroma li Lowalangi, wa Yobi andre niha si mögöda fa'abu. Niha si no göna famakao. Tapi ba wa'abu dödönia, ba wabökö si no falukha ya'ia, beberapa komitmen, ma fahu'usa linia khö Lowalangi, imane ba uma'ö ba u'ila, sauri zangorifi ya'o. U'ila, heŵa'ae ba wamakao so ndra'o, heŵa'ae ba wa'abu dödö so ndra'o, ba u'ila, sauri dania zangorifi ya'o. Yehowa auri, Ba heŵa'ae ba mamakao so ndra'o, heŵa'ae mate ndra'o, lö zi lö tola lö'ö. Auri ndra'o, me sauri zawufi ya'o. Itaria wa aetu wanötöna niha. Na fakekhe ngawalö wamakao. Tapi lo imane. Situhu aro dödö. Me sauri Yehowa, ba lö zi lö tola lö'ö, auri ndra'o. Da mege nidunö-dunö ndraononia. Saat-saat, detik-detik mau bertemu dengan Tuhan Yesus. Namun dia selalu berkata, "Ulifigu." Kata di sebenarnya tahu ita tu. Saat-saat kematianda, saat-saat aetu nosoda, elo balai. Fangorifigu da'ö. Lö tebulö, lö si samati sanatana khönia. Lö zi lö tola lö falukha wa'auri si aetu. Amin. Amin. Da'ö zi föföna, komitmen. Yobi'ani. Sauri zangorifi ya'ia. Tapi sauri zangorifi ya'ia, lö zi lö tola lö auri. Yang kedua, ba na no adudu gulidu andre, ba anehedo. Apa ba umfökhö ya'ia? Kurang lebih 3 bulan. 3 bulan. Imane ba da'e, he adudu gulidu andre. He faefa ira dölagu andre. Ba anehedo Lowalangi sangorifi. Mungkin ada beberapa ginoni Lowalangi, semotivasi ya'ia, ya, dorong ya'ia. Labebe'e khönia zi tobali furara dödö. Ba imane ba da'e. Siduhu-duhu, i'aro dödönia. Ba na no adudu guligu andre. Ba na no adudu nakolegu andre. Ba wa'afökhö-fökhö andre si no uta'ö. Ba anehedo Lowalangi. Fangorifi. Itaria na sabu famati. Ba wa'afökhö-fökhö, ada zalua. Mokögö, fatahi, falele, ba tandru'ö. Tapi da'ö, heŵa'ae ba wökhö so ia, heŵa'ae ba abu dödö so ia, ba mamakao so ia. Imane anehedo Lowalangi andrö. Sangorifi ya'o si lö tebulö. Sendroro, dua ya. Tölu. Lö ösigu andre. U'ila dania ia, fangorifigu, hörögu, da'ö zani. Da'ö bua wamatinia. Hörö dödönia i'ila Yehowa, lö fangorifi ba danö bö'ö. Lö sa'ae bö'ö nibe'e ba niha ba gulidanö ba wangorifi. Baero khö Yesu Keriso. Andrö börö da'ö ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Fa'amate zatuada, yakin ita. Dengan keyakinan wa'aurö dödönia. Dengan keyakinan wa'aurö wamatinia. Anehe ia. Ba anehe hörö dödönia si famati. Ba lö tola lö fangorifinia. Fefu ndraono si toröi ba gulidanö. Awö ndra ma'uwu. Relakanlah kepergian orang tua kita. Ikhlaskanlah kepergian. Ketika kita mau bersama-sama beriman satu dengan yang lain, lö zi lö tola lö falukha ita dania ba ginötö si tola. Tera-teragu, Bapak Al-Fatah. Yo, seloro-seloro gitu, afökhö. Hilang kekuatan daripada lagi si tabaita. Lö nitörö rasa. Jadi lö lau tulö. Sofona. Sofona, atulö. Jadi memang hilang. Ira ibu-ibu da'a, ina mofökhö wa'ani. Lö ni, kadang-kadang lö nirasoi wökhömi ani. Börö ha nirasoi wökhömi, berarti lö mani bonau. Da'ö kehebatanmi ani. Ada-ada na so zi ringan-ringan tangan ndra matua. Tafari, tafari, aduh, salah ya. Jangan, Pak. Jangan. Böi. Lah, banana ya, ya, ada ni lauma, Pak. Bapak, kesaksian Bapak Fadil. Ayo, saya ini, böi saya ini, bato saya. Dari luarnya, Bapak bunuh dödö bisa. Bapak masih muda. Bapak masih muda. Bapak masih energi. Ya, hörö dania khöra ama Dapi. Ba lamane ba, ai, barasi bisa tua taha. Tapi itu famatörö Lowalangi. Jadi tamane i, böi tabusi hadia ia dödö zalua andre. Tapi fönata So'aya ya'ita Yesu Keriso. Mangandrö ita. Saohagölö Tuha Yesu, wa'omasi'ö fa'ema dödö khöma. Sindruhu-ndruhu ba no fahaö ndra'aga ba Taromalu. Heŵa'ae adudu guli ma'ande ba ngawalö wamakao. Ma'ande hega tanugö saohagölö. Foloka ba wa'aurima ba gulidanö. Ba aro'ö dödöma ba wamati ba khöu. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu, no mafondrondrongo Yesu. No mafondrondrongo Yesu. Lowalangi So'aya. Tanö ba dödöma ia fabö'ö olifuga. Uria dödöma, ohahau dödöma fefu. Eka ba dödö zi no sökhi. Tafuli ta'otohugö wanungo Lowalangi, numero 410, lala heza sa'usöndra. Taya ba dödögu fefu wamakao, tobali haregu Yesu Keriso. Taya ba dödögu fefu Lö fa'afökhö, fa'auri lö aetu omuso dödö. Sökhi-sökhi gamötögu, andrö me sökhi gamuzuagu. Sökhi, sökhi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, imane taroma li Lowalangi, ba lö edöna wabini'ö khömi ya'ami ira talifusö, hewisa ba zi no mate andrö. Fa böi abu dödömi, si mane tanö bö'ö andrö si lö fanötöna. Na mamati ita sa, no mate Yesu ba ifuli auri. Ba zi manö göi ifatörö'ö khö Yesu Lowalangi zi no mate andrö. Awönia, ya'ia dania Zo'aya zi möi mitou moroi ba zorugo. Na so we'ao andrö, na mu'ao zatua mala'ika andrö, na tefoli dorofe Lowalangi andrö. Ba oföna maoso zi no mate andrö ba khö Keriso. Awena dania tefazaŵa ita ya'ita sauri si tosai ba lawuo. Fao ita khöra ba wamaondragö Zo'aya ba dalu mbanua, ba tobali awö Zo'aya ita si lö mamalömalö. Andrö faoma mibe'e fondrara dödö nawömi daroma li andre. Manunö ita numero 413, sowanua ba danö. Sowanua ba danö, hasiko lima nö. Sowanua ba danö, hasiko lima nö. Oi dozi molombase na to ba lutanö. Oi dozi molombase na to ba lutanö. Dozi ösi nomo awö mbanua Niha Keriso sato. Ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Edöna tafasao mboto zatuada andre, talifusöda Ina Fadu Balewatö, ba wananga ya'ia, na ta'aro'ö dödöda ba wamati, me imane taroma li Lowalangi, Yehowa zamaigi-maigi fofanö awö wangawuliu, i'otarai da'e irugi ba zi aetu. Yaduhu, iada'e nitohugö ba wondruhö hasi ba di'olowesi Balewatö. Silakan dilihat dulu. Masih dalam bukai, disilakan. Lagi keluarga. Hei, hei, Bapak Nita. Lau, pada talifusöma keluarga besar wa, tatehegö ginötö ba wamaigi fatua lö laduhö. Fefu keluarga, sekaligus berfoto, foto terakhir. Pada talifusöma, ena'ö möi ba da'e fefu, fatua lö teguhö peti ba tebe'e ginötö ba wamaigi safuria. Ba solohe kamera ge ba tola mu'oguna'ö kamera, sambil sesi berfoto. Mato 1 menit ya, 1 menit, 1 menit. 1 menit. Ana zi lö ba da'ö, Ama Raymond, Ama Raymond. Ama Raymond. Ira satua mati tola musisi kita safuria. Tolong, guru sita mtalete. Makanya nama talu deh, kalah itu. So, Ama Raymond. Abe kesempatan. Ina Agape. Asa, asa. Batami. Eno gu benar kita wala. Hadia nasa, ira Ama Ina Ia, Batami, Ina Ia. Abe kesempatan mau pe safuria. Ama Ina Ia, Ama Ina Sintia. Itu ami. Oh, sambil kerja, bagi bagi, sambil kerja. Ada satu apa, Bang, sisa? Awas, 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 hei. Air panas, air panas. Ada cucunya, lewat lagu. Oh iya. Bu Ina Fagi, Ibu Kades. Midai-dai, midai-dai, tabaloi ira marusa. Harusnya gotalua hö. Börö me sege bua boto manö zolohe. Börö me sege bua boto zolohe. Mihaogö gaya mio, masuk ba TV. Föna gosali manö, ba föna gosali manö. Föna gosali. Ini kita sudah sampai di simpang gereja. Ini masih menunggu kedatangan pengantar jenazah jemaat banua ada iso ba Mbowo. Ini kami akan mencoba menyampaikan sampai acara di pekuburan nanti. Jadi mari kita ikuti terus. Sekarang ini peti sedang menunggu karena kebetulan yang mengantar, yang membawa peti ini orang-orang kuat semua, sehingga jemaat yang lain ketinggalan. Dan sekarang kita sedang menunggu jemaat. Mereka sedang dalam perjalanan. Ya, yang nampak ini adalah Ibu Sekdis, Sekdis Kesbangpol. Tatö da bana da. Ya, banua mi moroi ba Depo da. Ya, iya. Ara ia ba sisa da. Ama Raymond. Dan sekarang kita menuju tempat pekuburan. Dan di dekat atau di samping gereja. Tidak terlalu jauh dari samping gereja. Kami akan sampaikan. Ama Sintia da, Ama Sintia da. No mihaogö naha Pak Pendeta? No, no, ya. Oke. Ya. Aman. Permisi. Kita sudah sampai di tempat pekuburan dan sebentar lagi akan dimulai acara penguburan. Abah Restu. Lefte na sapa pendeta ya, jara merosak. Ama Raymond, bedaya miak. Ina Lydia, hai aga desa gam ama Mesakila. Pada mana lah sisa ga? La apa-apa. So naha. Tanö ba daisa dani pa Lydia, ba gambölömi andrö. La. Ya ma Ian, ya gu tebu ama Ian. Pindah ke isa. Be ke Bapak Fikar. Te safo bönö ba baya dama ya. Te bagaimana tambu. No apa pendeta? Ya, silakan, beto. Mubeto, mubeto, mudada tou. Dah kita nunggu, awas, apa? Alö samazawa, samazawa, samazawa. Sebab alö sebi ke ba samazawa. Ya dana mudada tou. Ama Tita, la sebi merosa ama Tita. Ambö, ambö zota ba lö daisa. Fase ma, ya mati ya. Abua ba gambrölö, abua gambrölö. Mubesto, muroi manö sto, wa. Roi manö sto. Oke. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Tata'ubu'a-bu'a dödöda ba wamosumange Lowalangi. Manunö ita numero 403, Sobanua ba Danö. Sobanua ba danö, ha si foli manö. Sobanua ba danö, ha si foli manö. Andrö wa no tohöna lewatö ba danö. Andrö wa no tohöna lewatö ba danö. Na ha golofasöwa wowalu inötö. Na golofasöwa wowalu inötö. Ya falukha ami wa'ebua dödö, ba fa'ohahau dödö khö Namada, Lowalangi, ba So'aya ya'ita, Yesu Keriso, endronga lida yaduhu. Yaduhu. Ya'ami ira talifusö, me no omasi Lowalangi sokhö fa'auri andre, no ihalö khönia zatuada Atisa Gulö andre. Andrö börö da'ö, da tato'ö ia ba danö, ba gawugawu andre, ba si tobali gawugawu zui, ba tebe'e ba danö boto andre. Tanö ba danö, awu ba nawu, gawugawu ba gawugawu. Yesu Keriso zangorifi ya'ia. Da'ö zanusugi ya'ia ba luo safuria. Imane taroma li Lowalangi moroi ba zura Yohane, faza 11 ngawua si 25 irugi 26. Imane khönia Yesu, "Ya'odo me maoso ba fa'auri. Samati khögu, ba auri. Iŵa'ae mate. Ba dozi sauri samati khögu, ba lö mate irugi zi lö aetu." Ba si manö göi ba zura 1 Korindro faza 15 ngawua si 42b irugi 41a ba 57. Sobou nitanö, ba si lö obou nisusugi. Si lö töi nitanö, ba si so lakhömi nisusugi. Si lö abölö nitanö, ba sabölö nisusugi. Boto si so noso nitanö, ba boto si so eheha nisusugi. Ba nisuno Lowalangi same'e khöda femöna andrö, moroi khö Zo'aya ya'ita andrö, Yesu Keriso. Mangandrö ita fefu. He Yehowa Lowalangima sebua si so ba zorugo yaŵa, ma'andrö saohagölö wato lo samö fa'ebua dödöu khöma si lö mo'aetufa irugi iada'e. Irege no tola ötehegö khöma ya'aga ira enonimö, ba wamalua lala halöŵö ba wangirö'ö boto zatuama andre ina Fagu. Ba mendrua manö göi fefu mbanuau Niha Keriso awö ndra enonimö. Si manö göi ndraononia ma'afefu awö ndra talifusö. Ba hiza Yehowa Lowalangima, no so ndra'aga ba ngai lewatö andre. Ba idöna-döna tödöma Yehowa Lowalangima, wa ya'ugö zi so ba gotaluama, ba wame'e khöra gefondrara dödö ba fa'abölö si bohou si otarai Geheha ni'amoni'ö. He Ama ni'amoni'ö, angandröwa dödöma khöu. Fefu zi toröi moroi furi, he talifusöma Ama Fagu, he iraono ma'uwu ndra talifusö ma'afefu, ono wambanuasa ba khö Zo'aya. Ya ya'ugö zondrara dödö fa'abölö Geheha. Sindruhu wa afökhö wamalisa ba wongambarö. Afökhö wamalisa ba zatua. Ba faduhu dödöma, lö tebulö Yehowa samaeri sondrorogö fefu ndraononia awö ndra ma'uwu. Saohagölö Yehowa Lowalangi, ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, no mangandrö ndra'aga, ba si lö mahaö ya'aga wa'amasa ba khö wanguma'ö endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, Hulö ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Khöma si rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba sala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banua, ba sokhö fa'abölö. Awö irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ira talifusö, na so zedöna mame'e, manefu-tafu si fao taroma li Lowalangi, ba taroma li Lowalangi dania sanandrösa khöda ya'ita sauri. Tebai ginötö. Ba bati nononia Yesu Keriso. Niku taroma li. Törö lala ufanö Yesu. Bapa Sakhi Ama Fagu, manebu tambu. Kesoakölöku ndra'ugö ba fao khöu taroma li Lowalangi. Ya'odo lala, ya'odo watu. Lö sumbu kiamat si tumbu. Tabalita. Yaduhu. Yaduhu. So nasa? So, so. Bagi zile aku stoga salawai. Ba döi Lowalangi Ama. Ba döi Nononia Yesu Keriso, ba döi Saohagölö wa'omasiu khöma. Abai. Tohugö. Manunö ita tohu-tohu zinunö danö mege. Hulö manö zahani welalö foto sangita. Hulö manö zahani welalö mboto. Hulö manö zangifi, möi wa'aurida. Hulö manö zangifi. Wa'aurida. Alai na olifudo wa'erai bongigu. Na sarörö ndra'odo na aetu no so. Na sarörö ndra'odo na aetu no sogu. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö. Ba ya Eheha Ni'amoni'ö zanga'aro'ö tödömi, fasondrara tödömi, Ya'ami ira ononia, ya'ami ira talifusö fefu, mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia khömi. Ya mufaleba hörönia khömi. Ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. Ya duhu, ohe manö dangagu fasao ndra'o. Ohe manö dangagu. Tola, Ama Agape, migeser ami sekali, iraono, iraono, abet sekali. Ha sa obe bakha tambu sobali kongada. Farege, farege ba da'a. Ah, udah, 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 mundur semua ya. Oke, ira Nusi, Nusi, böi ba da'a ya. Oke. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Silakan nyanyi-nyanyi. Omuso-muso dödö zamati, me latema khöra mbu. Manunö, manunö. Ah, Ama Iwan, Ama Iwan. Sisa, lö mula mulane, lö mula mohalöŵö. Sisa, sisa. Ama Iwan, ohe, ohe, ohe tou, ohe tou. Ah. Coba tahe, ya, tahe, tahe sekali, lö la'ila mohalöŵö kan, he? Oke. Tou manö, tou manö. Dania tafuli ita ba dana, no awai teduhö. Ha? Si lö me'e lö mofanö. Lanjut, lanjut, lanjut. Tou manö ta'agö mangai gosali. Tafuli ita dania na no awai mohalöŵö. Dania. Ada. Hei, hei. No awai wangandrö böli, no awai wangandrö ba da'a. Mira udah ngandrö sendiri. No, no awai wangandrö ada nas. Alio, alio, alio. No awai. Ema Sintia. Apa nama tadi? Yakin? Ambil kacamata abang sama kakak Maca. acara penutupan kuburan Mama Sakhi Ina Fagi sambil menyanyikan lagu-lagu kanon gereja. Taroma linia, taroma linia khögu, andrö manunögö, andrö manunögö, Yesu. Haleluya, haleluya. Ya. Kuburan Mama Sakhi Ina Fagu mulai tertutupi. Semoga arwah beliau diterima di sisi Tuhan kita Yesus Kristus. Epa Jesi, Epa Jesi, bunga, bunga. Bunga ba sudut. Ebe bunga ba sudut. Pandita, oh. So Yesu, so Yesu, sanolo ya'o, so Yesu, sanolo ya'o, so Yesu, sanolo ya'o. Haleluya. Inilah seluruh warga Desa Isobambowo dan juga simpatisan terhadap keluarga besar kita yang turut mengantarkan jenazah Mama Sakhi, Ina Fagu. Semoga Tuhan yang membalaskannya dalam kehidupan dan juga dalam keluarga. Puji Tuhan, penguburan Mama Sakhi mulai tertutupi dan hampir selesai. No, no. No, no. He kake, lamane tola ifatö kake. Tola ifatö kake ba wofangandrö wongetu. Tola ifatö ya kake. Bunga. Lö. Tanö röfa, wa tanö röfa. Pas da'ö lö facilö. Akhia sibai si Bapak Pendeta Resort. Tanö röfa bai. Oh, iya. Ya, itanö ba. Ya, ya, itanö. Ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Imane taroma li Lowalangi. Duria röfa andrö ba faya ba niha si tetibo, ba ba khöda niha ni'orifi ba no fa'abölö Lowalangi ia. Yadu. Mangandrö. Isuno-suno ndra'ugö tödöma Yehowa Lowalangima, sokhö banua ba ulidanö, sokhö fa'aurima. Ba zi mane inötö ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu, ba zi no öfalukha ya'aga fefu banuau si no örafu ba da'e. Me no tola ötehegö khöma ginötö Tua Yesu, ba wamasao boto zatuama andre ibu inafagu ba nahia andre. Irege no tola omuso dödöma, lö hadia döi ia khöma zamösana ndra'aga. Ba faduhu dödöma wa boto zatuama andre, wa ya'ugö zanusugi dania ba luo safuria. Me no öŵa'ö Yesu wanguma'ö, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri, samati khögu ba auri eŵa'ae mate ia." Andrö idöna-döna tödöma wa boto tanö nitanö, awu ba gawu, mangawuli ba gawu-gawu, ba boto solakhömi dania nisusugi na inötö mangawuli ösi mendrua ba wa'aurima. Andrö faduhu dödöma So'aya wa no öfonahia sa'ae zatuama andrö, ba nahia andrö si so ya'ugö Yesu Keriso. Irege dania fa'ohahau dödö sa'ae zi falukha ia, ba lö sa'ae khönia fa'owökhi dödö, ba we'aso ba zi so ya'ugö. Awato zi sambua keluarga besar zi toröi moroi furi ira bapa ama fagu ba iraono fefu, ya'ugö zondrara tödö ba so'e hainia ira, irege dania tola falukha ira wondrara dödö ba khö Lowalangi. Ya'e göi mbanuau fefu si awato ba nahia andre, si no fao ba wa'abu dödö ba zi sambua keluarga andre. Ya'ugö zanulöni khöra fefu wa'erege dödöra, samahowu'ö ya'ira, ba sanolo ya'ira, irege lö tebulö khöra wa'ohahau dödö andrö ba zi otarai ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso ma'ohasi gölöu, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, andrö möiga fa'ama khöu wanguma'ö, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi. Ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zi so sala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba gafökha. Me khöu mbanua awö wa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Mihonogö dödömi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e khömi wa'ohahau dödö i'otarai da'e irugi zi lö aetu. Yaduhu manunö ita, ohe manö dangagu. Ohe manö dangagu, fasana irugi ma. Föna, föna. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Shalom! Khöra Bapak Pendeta khöra Ibu Vikar, ONKP, si tenga bö'ö fefu, mangawuli ita ba nomo ba zi sabataseke. So nifatunö da lö ara-ara si'ai. Jadi, hulö zi mane da'ö nö ba mangawuli ita ba nomo. Ya'ahowu. Ba ira banuada göi na so zomasi nasa fa'awö khöma, ba ma'andrö saohagölö. Ya'ahowu fefu. Fefu kelompok sa. Ba fefu. Hanya? Panditania. Oh. Ini mana sih, no? Mama Talu. Ya, zandrölaga agu, ya, Mama Talu. Zandrölaga agu ma Lydia, dah. Oh, ke zandrölaga. Ya, sekarang acara session foto-foto. Hale börö salibu. Oho, ya. Jadi kan. Mateo. Ya, Mateo. Lah, ini sudah nih. Wah, mana? Aku kota. Miwai ba da. Miwai ba da, miwai ba da. Yo, so kamera. Miwai ba da. Ha? Miwai ba da, miwai ba da, miwai ba da. Aku foto. Ini so foto. Tulisan profil. Miwai ba da. Yakin? Siap. Foto. Oh, sini HP. Ya. Ini so nasa. Oke, betul. Si oföna ua iraono fefu. Iraono sakali ua. Da u'atur he, iraono sakali ua. Aefa da'ö dania istri bersama-sama. Oke, Bang. Aefa istri bersama-sama, talifusö bersama-sama. Pas da'ö? Lah. Oke. Moa. Satu, dua. Sekali tuh. Satu, dua. Oh, oke. Mi'ae sa'ae. Pasanga, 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 pasanga. Pasanga, pasanga, pasanga. Ya. Istri, umana, mifoto. Da, ya, so aturan, babi. Ha? Kala ndra matua. Böi kabarata ami mane ladi dongagu. Suami bak. Zahe? Noa. Oke, nggak nampak kakak Mise. Iya, geser dulu si Mise. Ina. Ina Jess. Ya, lepas. Wajah-wajah ceria. Somuso tödö ba la'amate ina ba boso. Bahaya bisa. Ena semangat, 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 semangat. Semangat. Ayo, Bang, semangat. Semangat, semangat. Iya. Informasi, no lumalö ndra Bapak Pendeta. Oke. Satu, dua, tiga, cheese. No ae. Ae bakha Ina Lydia, ae bakha, ae bakha. Ae bakha, ae bakha. Ina Lydia, ae bakha. Ha? Lau ba Ina Lydia. Masih lagi Ina Lydia. Ae bakha Ina Lydia. Sabar, sabar, masuk ke bakha. Iya. Bagus. Itu nama si Tiano Meke, bahaya penyakitnya si Tiano. Iya, iya, iya. Bagus. Kan pakai sekali lah. Saya ada di foto saya. Ira umana, masih umana. Esa mialio. Ina Lie, ae bakha. Ina Raymond, Ama Iwan, Ina Agape. Mendekat, mendekat, si fakalaedo. Jadi, M Satan. Alien, alien, aus. Ya. Ya. Satu lagi. Ya. Betul. Betul. Lalio wae. Eh, Bang. Eh, Bang. Eh, Bang. Bisa bola waktu, Bang. Eh, Bang. Eh, Bang. Eh, Bang Karis. Eh, Bang Karis. Bisa bola waktu. Mati lö. Lö. Son. Oh, jadi. Iya. Oke, terima kasih sudah bersama dengan Helemoa Ministry. Mohon maaf, kami harus undur dari hadapan Anda. Jangan lupa like, subscribe. Jangan lupa like, subscribe. Terima kasih. Salam untuk yang di Batam. Salam untuk yang di Jakarta. Salam untuk semua. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Tadi sempat di sini, Om. Tadi Om begini.